Alemannische Gedichte von Konrad Schierenberg, zweiter Teil. Witt jetz dit e weng zum Lochhus cho, seit Kratz zu de Mus i dem Hus da. Lieb aber dumm rüeft s'Tierli: „I chomm“, und da het au Kratz scho die Mus g'noh. Über das Erwachsenwerden. Es wachst en Bueb und isch uf eimol groß, scho bloget vom Zustand, gar nit fründli, es druckt en öppis, he wa isch au bloß. De brucht e Frau und denkt dra beinah stündli. Elei si, seit scho d'Bible, sej nit gut. Öb laferig, öb schüch, meh fer de Stumme, üs Manne blanget's, sell hent mir im Blut und schmecke drum al um die Wiber umme, sind die, wo wend, sind meistens die, wo triebe. Doch d'Frau sucht au. Kein Bock. Sie sucht en Mann, sie brucht's wie mir und gärt elei nit bliebe, und wa de Mensch gern het, sell sött er ha. Mu aber was en anders will au seh. Het zwoe Schöni, meint menk junge Blöde, de brücht nit fragen, dörft sie nume näh. Nit ganz, s lott jedi zwar, nu lott sie halt nit jede. E Meitli macht sich vo Sankt Galle schö, dass sie de Manne dort gfalle. Scho bi eim fast am Ziel, seit sie: „Sell isch jetz nit viel, gfalle wett i doch i alle.“ Über die Frauen von Schluchsee. Die Cheibe Wiber verschluch's, verdeibet's die Gang und verfluch's, aber i jetzt als Mann denk schon noch gern an die eint oder ander und besuch's. Ein Rat. Gang nu emol vor d'Düre nusse, es isch chalt und s seicht, s tuet winde, wäg dem sütt jetzt kei Sau noch dussen im Nassen umeschinde. Mach's Loch nu einfach wieder zu, jeds schlecht Wetter isch emol umme, und meinst, du müsstisch all öppis go tue, da g'hörsch grad zu de Dumme. Isch es wüst, verschnuff und bis e weng froh, da hesch scho gnug g'krampfet und graffet und weisch doch, s tut se sau so, wa hüt dit, kriegsch morn ja noch g'schaffet. Betrachtung. O je, die junge Meitli in ihre kurze Kleidli, s gärt halt keis gern dahei si und z'Nacht im Nest elei si, weiss, s brücht nu wenig aha, scho könnt's fast jede Mann ha. Menkmol heißt's doch probiere, bis man mit eim ka g'schire. Da siechsch en schöne Witten, am End isch erst nüt mit em. Im Fall, dass e weng Scham hesch, gli wieder ein im Arm hesch, zeigsch vo de Weichteil z'viel scho, will einfach wit das Ziel cho, daraus Verlang is wach würd, de Chünk all no it schwach würd. Machsch halt noch mol en Knopf uf und druff auch noch de Zopf uf, vielleicht macht en jo's Hora. Kei Sodom und Gomorra, mo braucht's, isch doch kein Sünder. Drum druff und dra, ihr Kinder, ganz gleich ob öpper drabschilt. Natur isch, was sich abspielt. Der Morgen. Ein Sonett. D'Nacht isch fast umme, wie im Traum liegt d'Welt. No niemer denkt dra, dass er sie wett störe. De Wald schläft noch mal untere beim Feld, weiß tief im Schlaf grad nüt für kein Begehren. Ganz langsam aber wird der Himmel hell und liesli könnt'st die ersten Vögel höre, s steht alles, wie es tät warte, as ihrer Stell, dem neuen Morgen kann man nimmer wehren. Schlaf Rappe, wird da niemer wachber bald. Jeds het noch d'Auge zue, doch tuet's scho lose, wie es Nachbers Gügel chreit, au dunkt's eim kalt. S isch ja um die Zitt d'Sonne au noch niene. Komm, leg di a, wo hesch nu wieder d'Hose? De Dag isch do, de muesch em jetz go diene. Limerick. Da meint de schö Luder z'morg Henner, trifft grad uf e Herd junge Männer. Sind ihr eu Nuchen oder kann man eu brauchen? De müend nit, aber i wüsst no gern, wenn er.